estem tocant en llocs que potser si no haguera passat això no haguérem conegut i bueno, el d'avui pues, mireu, és un regal. Primer concierto después de la pandemia y creo que va a ser brutal. Llevamos esperándolo meses, la verdad. Hasta que vuelvan los conciertos como son normales, así tiene que ser. Eso de actuar en teatros, ¿cómo lo ves tú? Flojo y soso, pero bien. Flojo y soso, pero todavía no has entrado. Claro. I per fi tornem amb els reportatges de Pomelo a Bilbao, que tenim així un concert de zoo. Anem allà. ¿Qué es lo que esperas? Sentado es una putada, pero bueno, aunque sea, me merece venir por apoyar un poco a los grupos y tal, y también por vivirlo un poco, aunque hasta que vuelvan los conciertos como son normales, así tiene que ser. Enorme que hayas dicho por apoyar un poco la cultura, apoyar a los grupos. Es porque ahora lo que peor los pasan son ellos, al fin y al cabo, y todos ustedes saben que montan esto, los conciertos y tal, entonces, como sea, ya sea comprando discos, camisetas o lo que sea, hay que apoyarles. ¿Cuál es la canción que más os gusta del último disco? ¿Del último disco? Tira el Ninot. A mí me encanta. ¿Nos podríais decir, cantar una frase? No, la verdad es que no creo. No, la verdad. De las viejas sin cantarla. Es que ya me están liando. Voy a pase de drama, voy a tocar el falsetto. No vull que un error sigui un problema. ¿Os ha gustado? Bye. ¿Cómo ha ido la experiencia? Me ha gustado mucho, aunque hemos estado sentados y así, pero muy bien. O sea, nos ha gustado. Porque creíamos que iba a ser un poco... Al final a las 4:30 teníamos dudas, pero al final muy bien, muy bien. ¿Ha valido la pena entonces? Mucho. Avui anem a actuar a les 4:30 de la vespre, que per nosaltres, bueno, per mi per lo menos, és molt guai perquè estic més descansat. Abans igual tocàvem a les 3 de la nit i a aquestes hores pues, uno ja està més cansat i li costa més. I bé, la veritat és que jo no tinc molta queixa. Somos Zoo, venimos del País Valencià. Siempre es un placer venir a Bilbao. Y esto es Yepolíes. Vamos para allá. Hay que apoyar a Zoo porque se lo merecen y porque es como el idioma euskera. Es lo mismo con el catalán o el valenciano. Claro, es lo mismo, somos de ahí. O sea. ¿Lo mismo? Sí, es el mismo idioma. Está feo decir que es lo mismo, ¿eh? Sí, no, es verdad, feo. son dialectos diferentes, pero es el mismo idioma. Bueno, jo sempre poso l'exemple de les televisions públiques i ràdios públiques espanyoles que les llengües com la basca, el català o el galec no tenen presència nul·la pràcticament, no? I no hauria de ser així, però bueno, sí que és de veres que el públic pareix que va per una altra banda i el públic pues, va més avançat en aquest sentit, és més obert i a nosaltres pues, ja veieu com ens tracten, venim de Zamora, de Cantàbria i en fi, estem encantats. Com no tenim que trobar molts valencians allà per on anem? Com anar la cosa? Lo que pasa es que al final estar sentado es un fer la mà, pero bueno, ni tan mal. La cosa, bueno, al menos después de tant de temps han pogut veure algo. Què fas per així? Explica-mos un valencià de Bilbao. Jo soy de Cocentaina i era molt xicona. La basquita, ¿sabes? I així que res, no, vam pujar ja fa molts anys i aquí estem. Notes un poquet la terreta, no? Més que siga... Un poquet no. La vida, això dona la vida. Bueno, pues salutació a Cocentaina des de Bilbao. I a tots vosaltres i a Pomelo. Llarga vida ahí. Gràcies. Ameu-vos, sin miedo, sin límites, sin culpa y fuego al clero, joder.
Bueno, ¿de dónde venís? No, bueno, o sea, somos aquí de... Sois de aquí, ¿no? Sí, de Bilbao. O sea, los que vienen de fuera son el grupo. Ah, sí, Zoo, en plan, mira, de eso. ¿Y desde cuándo conocéis a Zoo? Pues desde el año pasado, en plan, el verano pasado, yo creo. ¿Qué canción os mola, por ejemplo, del último disco que me va a presentar ahora, de Yepoli? Tobogán, a mí me gusta Tobogán. Tobogán. Hacer un tobogán. Le falta un tobogán, pero no, cantar no me da. Un saludo a la gente de Pomelo, venga. ¿Qué os esperabais y qué es lo que habéis encontrado? Pues nos esperábamos un concierto muy cañero en un teatro igual un poco que no llegara a la altura, ¿no? Pero ha estado como superior. La verdad que sí, nos han superado. Falta siempre el levantarte, saltar, que cuesta. Cervecita ahí un poco. Pero muy bien, muy bueno. Al menos ha valido la pena. Joder, mogollón, sí, Soriona, ¿qué? Benetan, muy bien. Le falta un tobogán. Le falta un tobogán. Crec que el que nosaltres estem aconseguint, junt amb altres grups, és una cosa curiosa i molt bonica, sobretot tenint en compte les dificultats que n'hi ha a nivell de polítiques lingüístiques i tot això. No? Aleshores, que des d'uns, pues, un poc des de la música, des de l'underground, no? Que isquen grups que vagin transcendint i dins això, pues, bueno, crec que som una de les cares bones.